l'altro in basso a sinistra ciao ciao ma da dove mi hai preso ma da dove mi hai preso ma da dove mi ha preso sta qui oh bitch surprise motherfucker sei venuto fin qua tu sei venuto fin qua per vederli in cecolaiera torre di carbone in ogni mappa ci sono delle mappe che hanno più versioni non sono uguali ok allora se cammini in giro potresti vedere delle postazioni un po' particolari vedete sono le postazioni di jinx e questo significa che il killer è la pig non so se hai mai visto come saga si ecco è amanda quella che fa quella che c'è amanda hai deciso di prendere me benissimo oh c'è un totem qua spento a posto facciamo anche quello me ne sono accorto amica mia è andata male ma io sto cercando io sento eccolo preso ma non è un gen questo eccolo se lo sento dov'è ma lorda eccolo ma la mano no da dietro a forza brutale ma ti lascia lì ok ecco no no mi ha messo ah ok ti ha messo ok ok ecco lei cosa fa lei mette una maschera si che si attiva una volta che si fa un gen ecco si è attivata ok ecco e io appena mi sganciano devo andare in una di queste macchinette che hai visto in giro a cercare di liberarmi fantastico ovviamente c'è una sola di queste macchine che mi libera dalla maschera le altre sono finte lo distrago e il tizio che si mette a ridere perfetto molto bene questa cosa mi angoscia molto aspetta non viene mi ha sfidato dovevo fare il bene d'altro in basso a sinistra ciao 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 ma da dove mi hai preso ma da dove mi hai preso ma da dove mi ha preso sta qui allora quando ti vogliono dire che è sbagliato e devi cercare un'altro comenж si oh rafagg e è ton via via spettacolo ragazzi che stun lo stunnata col bancale lo sunnata con head on cioè ciao spettacolo spettacolo mente di grande gaming la sfigata mamma mia che sfiga anche lui aspetta che numero cazzo ma da cosa cosa ma dove mai preso vai a cagare sulla luna mettimi la maschera c'è la maschera di ferro la maschera di pippo la maschera di merda ilio and the trouble stories bello c'è chi lo prende bianco c'è chi lo prende nero non vuoi che avesse barbacca in cilio cosa fai pazzita ho fatto la missione mi ricordi la zio cilio mi cagare il ca dai eh vabbè ciao bici piccolo piccolo inciso lui sei riuscito a liberare perché c'ha un perk che si chiama colpo decisivo ok che una volta che vieni sganciato hai un tot di tempo per utilizzarlo diciamo così dai se ti prendi il killer parte uno skitchek che se azzecchi ti liberi mi cura qua mi cura qua chi c'è chi è? chi c'è chi è? ah no è da uscire si è tanto lontano io sento il battito sento il battito aiuto ah no è là adesso vediamo se la barbacca in cilio vediamo un po' ma aspetta c'è quindi questa cosa in testa la devo sbloccare giusto? eh si si devi andare in giro per adesso per adesso non si è attivata perché non abbiamo fatto i generatori ok si attiva quel gen quindi si ok quindi il mio pensiero adesso non è il gen ma cercare se ma cosa ha fatto un elasta qui? si che palle da ma questa cosa è nuova perché io avevo già visto questo killer questa cosa della maschera o c'era già? vabbè il killer c'era già eh? no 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 le dico sta cosa della maschera ma no non tira giù il pallet però eh quando mai? io non trovo niente qua possibile che non ci sono possibilissimo c'è il gen qua ho trovato il gen però non mi serve il gen non mi venire a sussare la cannetta a me qua eh? invece avevo avuto la sensazione gust purtroppo vicino per barbeko in cilia adesso eh Confanna oh mio dio anche qua devi fare così che ansia minchia regole me No, maledetto, non era quello giusto Maledetta C'è il Gixo che ti ride sopra Ok, sì, sì Li vedi iniziati in bianco Ah, è vero, infatti, l'avevo notato Non male, almeno ti aiuta un po' Sennò è arrivata la clip Ah, grazie Ma quale è quella di Quella di Max o anche la mia? E che cazzarola Che fa? Che fa, slaga? Che fa? Madonna Ha sbagliato strada Ciao amico Ciao, ciao ciao E' te che io Cambio strada qua Not today Not today Not today Aiuto Eh niente Non ho fatto male Vieni Toccatina Vabbè, almeno gli ho fatto perdere un po' Dai, che cazzo Vaffanculo Che palle Eh, io aspetto Perché non si dice morite tutti Eh, infatti Ma vai tranquillo E niente Ma resisto o muoio? Ma quello è andato nel base Sei andato giù Ma che cazzo ci va a fare? Sei messo un armadietto No, vabbè Ciao Kills Buona terra Dai, sganciala Via, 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 via Grazie Ok, adesso Guardiamo voi Che sicuramente Siete molto bravi Non come me Andiamo a vedere Wolfie Sto bene Sto bene Tu Ho la voce Infatti non posso cantare Sto triste Vediamo, vediamo, vediamo Vediamo un Wolfie Che schiverà tutti gli Gli attacchi del mostro Però lui non Non urla Con un urletto Eh no Che cazzo vuoi? Ma cosa? Vieni su I pinguini nelle mani Eh beh No, adesso Non le fa armare C'è all'improvviso No, dai Con me Link è morta Ovviamente Eh beh Che stronzo Dai Serio Ho visto che ce l'hai dato bene E ce l'ha rinunciato Ah, ecco Sì Hai detto Vabbè Facciamogli fare il genere A con me Eh, infatti Oh, salve signori Salve Che voce Che voce virile Eh, ma è un debole per Jane Eh Un po' tutti ce l'hanno il debole Se non sa ve lo fa apposta Eh, eh Eh Volevi fare il Jane, eh Eh Eh, mettimi la maschera Pure Grazie Che palle Mi dicono che stai sentendo No, ma chi Non è vero Eh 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 Dai Che palle Buonasera Fabius Come va Ciao Fabius Ciao Fabius Ti faccio un shutout Shutout Ah Fabius Se non hai sonno Vieni Se non hai sonno E guarda che sta qui Cioè Bitch Ti ho battuto Andre Ah Mi muovi trappola Ah Sono morta io Non ho parole Che palle Che palle Cazzo No ma hai Sisto Non so la cosa più divertente del gioco Sì, sì, sì Che bella risata è l'amico vostro Oh grazie Mezzanotte 07 Ah Vabbè Dammi un paio di partite Ancora le faccio Dai No ragazzi Dovete sapere che a mezzanotte Io avevo visto Che facevo Resident Evil Ah Però anche se posticipo un pochino Un pochino Ma quale Resident Evil 5 7 Ah bello Quello si che fa paura Eh quello fa cagare ad osso No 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 Allora io Resident Evil L'ho giocato da piccolina Su PlayStation Sì E quindi poi non ci ho mai più giocato Quindi per me Come se fosse la prima volta Nuovo Non so nulla E da PC Tra l'altro C'è tutta un'altra cosa Quindi E dai Ma non fa paura Dicono No Sette No Assolutamente Assolutamente Allora Fabio si dice Vrei volentieri Ma sta cercando Caccao Ah bello Interessante Fabio Interessante È la seconda volta Ora cacca Sai qui chi c'è C'è la tua amica C'è Miss Cacchina Ma che chi è Cacchina Ma cos'è Dicono Beh non dice Chi non fa paura Non fa paura Nessuno Di tutti Ma la smetti Di sussarmi La cannetta Signora Eh dooo Eh Cos'è la cannetta Allora lì Ma hai rimasto Zeus Ah no C'è anche Max Eh sì No dai Stai uscendo Eh eh Se mi ammazza Mi incazzo Ah mi lascia La botolina La botolosche Vadi vadi Ma perché Mister Mister Gi Giordano Grazie via per il pallo Buonasera Chi ne si chiama Buà Sono fifoni loro Ma chi non vuoi essere fifone Eh Dai su In realtà è la terza oggi Cioè è la terza volta che fai la cacca Vale Mazza Possessi una fuggita Buoni Quattro Siamo lasciati che dovrà fare la cacca Di nuovo Tac Che discorsi di A posto Se ancora non hai fatto Iscriviti al canale del pelato del tubo E clicca la campanella Delle notifiche Per non perderti i prossimi video A presto